poyankhulapo pa nkhani za ulamuliro wabwino aundule mwakasungula wayamikira chipani cha Malawi Congress MCP chifukwa chochititsa msonkhano wake waukulu mwabata komanso motsatira ndondomeko za demokrasi, ndipo osewera omwe timu ya FCB Nyasa Big Bullets yangu wagula kumene Lameki Gamphani ndi Wongani Lungu sali nawo pa mndandanda wa osewera omwe atenge nawo gawo pa masewero a mu ndime yachipulula mu mpikisano wa CAF Champions League. Ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC muli ndine Aida Joaya. President Dr. Lazarus Chakwera ali mdziko la Mozambique pa ulendo wa masiku awiri. Mtsogoleri wa dzikolo a Filipe Nyusi adamuyitana. Dr. Chakwera ati ulendo wawo ku Mozambique mwa zina uthandiza kupititsa patsogolo ntchito za chitukuko m'mayiko awiriwa. Pakadali pano akuluakulu apadoko la Nakala ku Mozambique apempha Malawi ochita ntchito za malonda kuti agwiritse ntchito dokoli pokweza ntchito zawo. Tili ndi zambiri mu ripoti ili la Justin Mkwewu. Malinga ndi mkulu woona za malonda pa dokoli Abraulio Chatutula, dokoli lili ndi kuthekera komatenga katundu ma metric tons 10 million koma likungotenga 4 million. Iwo ati izi zikusonyeza kuti pali mwayi woti dziko la Malawi likhale ndi gawo lake la momwe dokoli likugwiritsidwira ntchito. Kenako Achatutula apempha Malawi kuti agwiritse ntchito dokoli potukula chuma cha dziko lino. Malawian ali most welcome kuti kugwiritsa port ya kunakala chifukwa ikhoza kuwathandiza kwa basi chifukwa momwe timakambira pambuyo pakuti pa 10 million iyo inuyo mukhoza kukhala ndi gawo lanu ndi katundu kuti mugwiritse ntchito pa capacity ya 10 million. Ndipo so ithandiza kwambiri kuti Malawi pange budget kuti use port ya Nakala chifukwa tili ndi gawo lanu kuti mukhoza kuyuzira kuti kuthandizeni mo khala pa cheap mosachedwa ndiponso mukaona kuti port ya Nakala ndi port corridor iyi ndi port ndi ya security kwa basi kuti mwaona kuti muli makamera muli mageti muli mafensi ndiponso pa ulendo kuti katundu kumachoka mpaka na kufika mosakhala ndi vuto. Mkulu wa zamalondayu adaonjezera kuti dokoli lakhazikitsa njira zosiyanasiyana kuti lizigwira bwino ntchito zake. Iwo ananenanso kuti mwazina dokoli lili ndi zida zojambulira zachitetezo mkati ndi kuzungulira malo ake, chilolezo choti katundu aduse chimapangidwa tsiku lomwelo, ndipo lilinso ndi kampani zambiri zonyamula katundu. Kuyuza port ya Nakala ikhozokhala ya phindu kapena yothandiza kwambiri ku Malawi chifukwa kuyuza port ya Nakala tikuziwa kuti tili ndi njanje kapena tili ndi msewu wa Tala. Ndeo kuyuza njanje mukuziwa kuti kuyuza njanje tikoza kuyuza ma volume ambiri kuti kunyamula katundu wanu. Tikoza ndiponso ndi cheap kuyuza njanje. Ndiponso kuti it's very flexible ndi mofulumira kwambiri chifukwa pa stop pa border yako Entrelago chikuziwika kuti ma procedures zogwira ndi njanje si machedwa. Zonse zimakhala zogwirizana kuti kufika cargo kupanga clearing mwa fast kumachoka kufika ku Malawi. Then having kuti tiuza kuti njanje ma volume ambiri ichipe ndi pa border si mavuta ikhoza kutukuka kwambiri kukhala kwa Malawi chifukwa katundu si zamachedwa ndipo izifika mwachangu ndipo izifika zambiri. Doko la Nakala linatsegulidwa chaka chatha ndipo mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera anali nawo pamwambowu. Mawu awo Dr. Chakwera anati dokoli ndilofunika kwambiri ku dziko la Malawi.